Azul fell-awen, mselxir fell-awen, kunwi, kunti d-yeqqimen yid-neɣ tameddit n wass-agi ɣef tilifizyu tis rebɛa ɣer tmurt n Lezzayer s tmaziɣt. Aql-iken-id di tedwilt n Tanalt, d Tanalt ad d-iqqimen yid-wen akka arma d 4. Ahil n wass-agi, ad d-yili kan dima, nettili-d deg terkunt n ccbaḥa deg urfiq-nneɣ Ɛumar Incakal. Akken daɣen ahil n wass-agi ad d-yili ayen yakk, ad ken-id-naf yakk wid i itebɛen ahil n Remḍan, wid i yuraren deg waṭas n yisura, ad neqqim akka akked kra ifennanen i d-yerzan ɣur-neɣ. Ma d tura, acu tennam, ad neqqim akked yiwen umedyaz, wagi d netta d amedyaz, yeɛreḍ akka ad d-isekfel yiwen umedyaz i qqaren Ɛli Buɛrura, netta akka ur yettwassen ara s waṭas, mi ass-agi ad t-id-nsekfel akked Mass Mesṭafa Ben Ṭaher, imenni aslama u mreḥba yes-k. Slam lxir fell-awen, wigad akk i ɣ-d-yettwalin di mkul tiqernit n ddunit. Ad cekkreɣ aṭas tilivizyu tis rebɛa i ɣ-d-yewwin ar daki. U ad cekkreɣ aṭas Faṭima, i ɣ-d-iqeddmen leɛraḍa mi d-nruḥ ar daki ar ɣur-s. Ncallah tadwilt ad wen-teɛǧeb aṭas, aṭas. Nekkini ayen tebɣam, seqsit-d, aql-aken ǧawbeɣ. Tanemmirt-ik. Dɣa a Mass Ben Ṭaher, dɣa di tazwara kan ad nebdu, ad nini belli Ɛli Buɛrura d amedyaz akka, d win i ixedmen aṭas, aṭas di tmetti n Leqbayel deg iseggasen iɛeddan s waṭas, s waṭas akka ar deffir. Keččini akka tɛerḍeḍ i wakken ad ɣ-t-id-teskefleḍ. Amahat aseqsi amenzu ara d ay-d-fkeɣ, ay d-iniɣ amek, neɣ amek armi ass-agi teskefleḍ-d amedyaz-agi ameqqran, amek iqqim yettwassen ara, amek armi yuli fell-as uɣebbar d lesnin aya? Di tazwara, axeddim-agi bdiɣ-t asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, qqareɣ di CEM, ɣur-i 12 iseggasen. Rriɣ-d yiwet n teɣri d-ixdem Kapunti n Teɣribt Ugafa, yellan d amegnay, yellan di teswiɛt-nni ɣef uqerru n l'UNESCO deg iseggasen n 60, anda d-yenna kul ma yemmet umɣar neɣ tamɣart, aṭas n tektabin i yerɣan, neɣ aṭas n yixxamen, les bibliothèques i yerɣan. Lkenz-nni yesɛa yakk, yettawi-t yakk yid-s. Yettawi-t akk yid-s, ur sɛiɣ d acu d-ittɣiman. Ameslay-agi, ɛawden-as deg yisaragen-nsen, akka am Dda Lmulud Mɛemmri, Kateb Yasin, Yusef Nasib, neɣ wigad d-ittqeddimen les émissions la chaîne 2 di lweqt-nni, akka am Ben Muḥemmed, akka am Ɛli Amaziɣ. Umbeɛd imir nekkini, comme nekkini di teswiɛt-nni ttḥussuɣ, bdiɣ ttaruɣ, xeddmeɣ isefra, kkreɣ nudaɣ, ttnadiɣ imɣaren, premièrement, imɣaren i steqsayeɣ, wigad meqqren di leɛmer, wigad yesɛan, yessnen amedyaz-agi, d wigad iḥemmlen isefra, wigad yellan daɣen di leɛqel-nsen, mačči d wigad ihaḍen. Steqsaɣ aṭas wigad yesɛan, llan wigad yesɛan arma d 120 sna, Si Ɛmer Uṭaher, yella Muḥ Lḥaǧ Neɛlat Ɛmer Ijeqwan yesɛan 95 sna di lweqt-nni, Lɛerban Ɛemran yesɛa daɣen di 90, Ṭebbax Dehbiya attan di 85, ma ayen akka wen-d-heddreɣ akka, di 73, di 72, di 74. Ass-agi ur tettafeḍ ara imɣaren-agi ad ten-testeqsiḍ. Profitiɣ, jemɛeɣ-d akk isefra-is, daɣen isefra-agi iwɛer bac ad d-tiniḍ belli n Ɛli Buɛrur. Xaṭer tamedyazt taqbaylit, akken i tt-tessnem, temcuba irkelli. Lebni, lqafya-is, axeddim-iw iwɛer aṭas, aṭas. Xedmeɣ axeddim s teɣzi lqayen, akken i qqaren, ilaq ad seqsiɣ aṭas n lɛibad, ilaq ad d-refdeɣ asefru-nni-ines, ilaq ad ẓreɣ asefru-nni ixdem-it di tallit-nni-ines, di lqern-nni armi d 29 asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, ixdem di lgirra, ɣef lgirra n 14, ɣef iminigen imezwura i iruḥen ar lɣerba, d iman i ttruḥun, daɣen yettader-d isem-is, à chaque fois ad d-yini, nekkini d Ɛli Saɛid Waɛmer, weččan yuɣal tinnegnit leɛla terkeb-it si Waɛli terza tiyita, yettader-d ismawen-is, yettader-d ismawen taddart-is, dak tuddart i d-iqerben, akka am Mecras, am Bunuḥ, Bumehni, Iɣil Imula, Iwaḍiyen, Lmaɛtqa d tin i d tamurt-is, laṣel-is n At Ɛisi Uzeggan, yuder-d akk annect-agi. Ad ḥyuɣ kan awal-ik, mi thedreḍ yid-neɣ, tenniḍ-d belli netta d win i yewwḍen leɛfu Rebbi deg useggas n 1929, mi ma d-nuɣal akka ar useggas n 1944, ad naf isefra-is d wid i yellan akka di tallit-nni. Amahat tzemreḍ ad ɣ-d-tesfehmeḍ akka cwiya tamsalt-agi? Ad d-sfehmeɣ annect-agi, xaṭer netta mi yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, di 1929, le 3 février 1929, yekker-d mmi-s yerfed amḍiq-is, qqaren-as Muḥ d Waɛli. Mi yexdem asefru-yagi n 44, ɣef lgirra n Lalman, amek i d-ɣraɣ, iqqar-as, d mmi-s i d-ixedmen, mačči d netta, qqaren-as Muḥ d Waɛli. Aseggas-a d yir netta ɣef lɛibad merra i yuran ad iɛeddi. Seg wasmi tebda lgirra, nekni d lmerfa, d Lalman i yebɣan tigi, si Luṭric i d-tegguma ass-a, teṭṭerḍeq-d Fransa, Legliz yerna-d la Russie, Marikan mi yesla di zzɛef mi yella, atan iɛawen-it-id Japuni. Mlalen leǧnas merra, wa yekkat ɣef wa, s lbaṛud yerɣa igenni. Nufa-yas ddwa i ta, ar tin n llebsa, ur tesɛi bab a Ṛebbi. Taqendurt tenza 20, timeḥremt 200, ula d leḥwac ur nesɛi, uma amendil bu twenza, zik ur neswa ara, yuɣal d nnagi. Neǧǧa-tt ɣef ugercal yekfa, d rruẓ yenqḍa, yenɣa-yaɣ uɣrum d imserri. Yyaw a lumma merra, ad nɛahed taḍsa, ɣef tili ixdem uṛumi, ulamma ṣṣber yelha, ur nettayes ara, lxir ar Sidi Ṛebbi, am ass-a ad tefru lgirra, ad tbeddel ddenya, tiyersi tcudd ad tefsi. Umbeɛd di lweqt-nni, timetti lweqt-nni, mačči am tin lweqt-agi, d tamaterialist. Timetti-nni, s am akken d timetti anda yella, ttamnen aṭas, s waṭas n lecɣal. Mlalen iman lawliya, ilaq ad frun tamsalt di tbaḍnit. Xaṭer imir-nni tella tḍahrit, tella tbaḍnit. Lukan nezmer ad nuɣal kan. Tabaḍnit, ad d-iniɣ kan asefru di tbaḍnit. Mi yesla, mi sefran usefru am waki, agdud lweqt-nni yessufri, ilaq ad ceggɛen ad tt-id-frun. Dɣa ceggɛen yiwen. Iɣab yizem wat Ɛemran, Si Ɛli Uttumi bu lberhan, d ayen ẓran medden irkelli, iruḥ ad iseqsi times yerɣan, yedda d lfahem yeɣran, nedhen yis ya Ṛebbi, abrid amezwaru mi d-bdan, wten-d ḥuzan Sidi Ɛli. Sselṭan-nsen ameqqran, Ccix Ben Ɛebderreḥman, fran ddeɛwa-s-nni, lexbar yusa-d d axulfan, inselmen akk ḥlan, ad nuɣal am zik, ad nuɣal am zik-nni. Si Ɛli Uttumi di lweqt-nni i yemmut di 44. Mi yemmut, qqaren-d mačči d tbaḍnit d anaḍeḥ i yennuḍeḥ. Voilà. Tanemmirt-ik. Ad nuɣal kan dima ɣef tudert n Ɛli Buɛrur. Zemreɣ ad d-iniɣ belli tudert-is ama d tin i yettemcabin cwiya akked tin n Si Muḥend Umḥend di tudert-is, axaṭer ad naf akken kan i yemmut Si Muḥend Umḥend, yerfed ayagi, neɣ yerfed tamedyazt-agi Ɛli Buɛrur. Tamedyazt-agi, Ɛli Buɛrur, ur yettemcabi ara aṭas, yettemcabi ar Si Muḥend Umḥend, mais mačči aṭas. Axaṭer Si Muḥend Umḥend, ad tafeḍ yettemcabi ɣur-s di 60%. Mi d-nniɣ successeur n Si Muḥend Umḥend, axaṭer yebda mbeɛd lmut n Si Muḥend Umḥend. Yekfa yiwen n lqern, yusa-d wayeḍ. Ɛni, winat, Si Muḥend Umḥend, Allah yerḥmu, yekfa lqern-is, yekfa lǧil-is, yusa-d lǧil wayeḍ, lǧil n Ɛli Buɛrur. Lǧil, ttemcabin di lebni isefra-nsen, i sin ils ont vagabondé, leḥḥun, akka ma Ɛli, akka Ɛli Buɛrur, yewweḍ Tunes, yeqqar-as deg yiwen n usefru, amecras yecban Tunes, err-iyi Allah ar ɣur-s. Yewweḍ-d Lḥamma, yeqqar-as ay aɛessas Lḥamma, 250 d lɣut, ad d-nernu ibaḍniyen, ugad iɛussen tamurt. Safi d lɛebd ileḥḥun am Si Mḥend Umḥend. Uya di lekfar, ma zeɛfen. Si Mḥend Umḥend iqqar-d, yecceḍ-as leqlam i Ṛebbi iqessam. Mi walakin, Ɛli Buɛrur daɣen yenna-yas, asmi lliɣ d aḥwayli, leḥbab ssenni, ṭṭfeɣ akk i medden afus. Ma tura, lweɛd yeṭṭef-iyi, qessam iɣerḍi, lxir i t-nexdem d amekḥus. Yenna-d daɣen qessam iɣerḍi. Daɣen, la yiwet lḥaǧa. Llan mazal tis tlata, Ɛli Buɛrur akked Si Mḥend Umḥend. Llan zemren ad ẓallen, umbeɛd ruḥen ad swen l'absinthe, ad sekren. C'est-à-dire, si ddin ar sekran, tagi d tudert, tidirt ur terkid ara tin tudert. D ayaki, mi umbeɛd akkin, bac ad d-iniɣ, Ɛli Buɛrur yettemcabi aṭas ar Si Mḥend Umḥend, ala, xaṭer Si Mḥend Umḥend yerwa lḥif, ikker-d imawlan-is tenɣa-ten akk Fransa di tnekra n 71, yiwen n ɛemmi-s ceggɛen-t même la Nouvelle-Calédonie ar Cayenne, ikker-d ulac imawlan, la fiancée-is nɣan-tt Iṛumyen, yuɣal d agudari ameqqran. Ma yella d Ɛli Buɛrur, ikker-d yufa-d imawlan-is. Yella, tfehmeḍ-iyi-d? Fehmeɣ-k, tanemmirt-ik. Yuzzel aṭas wawal ɣef lmut n Ɛli Buɛrur, llan aṭas, llan wid i k-yeqqaren belli yemmut s lpoison, llan wid i k-yeqqaren yemmut axaṭer yehlek, aṭas n wawal i yuzzlen akka fell-as. Ahat kunwi mi tnudam, tufam akka, ahat nezmer ad nini sser. Nekkini, en tant que médecin allergologue, j'ai fait une analyse de son dernier poème, Lehlak Arqiqa. Médicalement parlant, ufiɣ-d belli c'est un diagnostic clinique. Imejjayen-nneɣ zemren ad fehmen acu ad d-iniɣ. Axaṭer ffɣent-d, ad t-id-iniɣ usefru mbeɛd. Helkeɣ lehlak d rqiqa, helkeɣ lehlak d rqiqa ɣef, deg wul-iw i terza tyita, ɣef yimi-w yeffeɣ-d lḥebb, teḍra yid-i am bu tawla, ata yers-d ɣef tuyat, lmenṭeq seg imi-w yekfa, muqleɣ ɣer tizyiwin-iw kesbent aṭas d lfeṭṭa, ufdis yeqqel-i d asawen, ifadden kkawen, nettwarez bla snesla, yettaɣ yettnuzu leslaḥ, ad tt-neɛreḍ ar lfataḥ, am ass ad tezzi lkarṭa. Daki, ihḍer-d ɣef les boutons au niveau des lèvres. C'est-à-dire, ccɣel-agi, tiḥebbiwin, tiḥebbiwin i uqemmuc. Lmenṭeq seg imi-w yekfa. Win qqaren-as l'œdème laryngé. Annect-nni meḥsub d acu aqqar i yečča, acu lmakla i yečča, teffeɣ-as l'allergie, mačči akken i d-nnan warraw n mmi-s, warraw n warraw-is, belli xedmen-as le poison. D lekdeb, acu yečča? D asefru-agi i d-yennan belli c'est une allergie i yexdem. Même tura zemreɣ ad d-greɣ tiɣri i lɛibad wiyaḍnin, ma d-iffeɣ lḥebb ɣef yimi, ma d akul-as leqmaḍ deg-s nnefs, ilaq ad azzlen temtem à les urgences, illa kra akken tessegnit qqaren-as l'adrénaline, neɣ l'hydrocortisone, ad tt-xedmen, ad imneɛ si lmut. Di teswiɛt-nni, ulac ṭṭebba, ulac tujjya, ur tqeddem ara aṭas am tura, ulac aniɣer ad t-awin. Ineqmaḍ deg-s nnefs, yeffeɣ-d lḥebb ɣef yimi-s, iwweḍ leɛfu Rebbi, d ayen tiweḍ tmijalt-is, yemmut ɣef 50 sna. Allah yerḥmu, tagi d ayen d asefru i d-yeǧǧa, tamedyazt i d-yeǧǧa yakk, akka nessaweḍ-d ar taggara, ur ẓriɣ ara awal aneggaru tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ tura. Awal aneggaru ad d-iniɣ, tamaziɣt-agi, taqbaylit-agi, aṭas, ilaq kra win yeṭṭfen amkan, ad icemmer iɣallen-is, ad ixdem. Win yellan di tujjya, ad yaru ɣef tujjya, win yellan di tsekla, ad yaru ɣef tsekla, akka Muḥya, Allah yerḥmu, aṭas n tceqqufin umezgun i d-yerra ar teqbaylit. Kul yiwen anda ixeddem, akkenni tameslayt-agi-nneɣ ad tecbu timeslayin tiyaḍ. Akka am nekkini, adlis-agi, taktabt-agi d-xedmeɣ, atan déjà heggan ad xedmen lmajistir, une thèse de magister fell-as di tesdawit n Tizi Uzzu. Tanemmirt-ik a Mass Ben Ṭaher. Mais tella yiwet lḥaǧa, ad cekkreɣ les journalistes. Les journalistes, seg imi d-teffeɣ tektabt-agi, aṭas i d-iruḥen ɣer cabinet médical ar Buɣni, xedmen-d aṭas les articles, cekkreɣ-ten aṭas. Ayen i d-nnan ṣṣḥab les libraires, nnan-d pizza i ileḥḥun di tmurt-agi, finalement ufiɣ d lekdeb. Seg wasmi i d-hedren ijernanen-agi, aṭas n dédicaces i xedmeɣ di lkabinet-iw. Usan-iyi-d si Berǧ Mnayel, aṭas, si Les Issers, si Ceɛbet, si Tizi Ɣennif, seg Waḍiyen, aṭas, aṭas n lɛibad i d-yusan, uzzlen-d ar ɣur-i, même si Bwira. Iɣriben-nneɣ aṭas i yewwin tiktabin ar Fransa. Donc, ayen akka d-qqaren pizza i ileḥḥun d lekdeb, wiyaḍ tiktabin leḥḥunt. Tussna dima ad teqqim, tamurt-nneɣ tettwassen akka s tussna tettwassen. Tanemmirt-ik a Mass Ben Ṭaher Mustafa, ad nemlil tiswiɛin n lxir, ncallah. Siwlet-iyi-d, aql-i mewǧuda. Ncallah, merḥba yes-k, ula nekkni yal tikkelt ad d-terzuḍ ɣur-neɣ. Leḥbab imdukal, mazal-nneɣ dima di tedwilt n tanalt ara ikemmlen yid-wen ahil-is n wass-agi. Tura acu tennam, nruḥ ad nerzu.